Part 3, rain don begin. Question 1, how many days and night rain fall? A, 30, B, 50, C, 40, D, 60. C, 40 days and night na im rain fall. Who lock Noah and im family inside ark? A, Noah lock am. B, one angel lock am. C, God lock am. D, im sons lock am. C, na God lock Noah and im family inside ark. Wetin happen for ground wey make water rush come out during the flood? A, fountain from deep ground. B, volcano. C, well. D, water jar. A, fountain for deep ground na im make water rush come out during flood.